Wawutuyomnyeka yini umphensi wakhe wawumbonela uletiwe wawutuyomnyeka yini umcabangeleni wakhe wawumfuna novimbele wawutuyomnyeka yini umbongani wakhe wawubonela yeah wadenga phambili wena ndoda inkulumo nalento ayenza ukungiphatha nabakwethu since 1952 ihlaka samsenga samila ngawo ihlaka umuze manje until 2003 sehlula imbuzi ugunye kophelela gombela kwesakhede mafumba kubela idubheke lomhlamo nenyembezi siginya kushisa kuyopholela isini sikufanele lezo ngithi gijima mfana kagcozi fika utshela umthetho uqondana ukuthi ngithe uyeni ijaji akasho ukuthi ubani omdala kukuneqanda ngicatshele ukukhuluma manje thuzu kamkhaba mkhaba uyanda okhalweni kulube kayilona edayedwa mathanda ukwenzela njengomlungu ngingumqumeni mina umfana kamahawuka lamntakama hayi nina bengoti yahlabi ngokuba liphinde ihlabi sazophinda ihlabe futhi nasi mshuzu yeah yeah wenza njani yeah wena wenza njani wawumfuna nuleti wawutuyomnyeka umcabangeleni sungaze uqonga uzibulala nje into lena ayidingayo uzomthola omunye usungaze ukhethe uzibulala ndoda into